Nosotros estamos trabajando en municipios de Chuquisaca. Tenemos como 4 tipos de sistemas de manejo de agua. Uno es de vertientes de manantiales que no secan. Entonces esto lo captamos, puede ser de 2-3 kilómetros hasta la parcela. Otro es de los ríos. El otro es la cosecha de agua con atajados, una especie de reservorios que se hacen tractores normalmente para que cuando llueva el agua se ataje ahí, se llene. Pero eso no soluciona los problemas centrales del empleo, porque la gente produce en pequeño, ¿no?, con esta agua, pero la gente necesita más.